John Cena nang World Heavyweight Champion ne ta babi aro ang bege khernaba chesta takharo tini para aro buhut din sangjur nang anike chingkokai aro ona kok masna ta ribaro nang ananike nungbe ching bul sangka sangjo chengtang sangta ching kai sabar sangta ching nam phamsa aro eke nam tanang kok maske babi chuban, kok maske pen kan phamna kan kakani sakai eke public janan soban phamna eke chi public chi bingching chita chingni kok maske atakai aro nang bekre kherne mita. Ami mancha naring katha bijan be aro ami kherna janga narong nungcha aro kher jaka maka khercha narong phamcha rong nungba khercha cheating kharcha ami narong gana khelabe aro heavyweight champion de doa. Aro aini katha natham narong anda cheating khare group take bekreba khare jaka maka khercha narsi bul khare khera. Ar heavyweight champion ba ami rajo saksang saksang khere rajo amro narong anda group khare. Group khar namcha cheating khercha eke tupi kagni chi signal rai channel rai khera. Ami saksanani saksangan nam khara ar narong anda group khare bere ani cheating dakke racha jangchike usikke racha. Back for me.